más con un nuevo cuento. Se llama La llavecita dorada. La llavecita dorada, ¿verdad? Sí. ¿Quieres que empecemos ya? Sí. Empezamos ya. Una mañana de sábado, después de lavarse los ojos y tomar el desayuno, los hermanos ratón salieron en busca de aventuras. Iban los tres muy risueños, el mayor, el mediano y el pequeño. Sí. Allá iban, ¿verdad? Al bosque. Yo quiero buscar manzanas, dijo uno. Y yo amapolas, dijo otro. Pues yo, exclamó el más pequeño, yo quiero ese trocito de sol que se ha caído al suelo. Un trocito de sol. Vamos a ver. Era cierto, más allá, junto al borde del sendero, se veía un reflejo, pero no era un pedazo de sol. ¡Ay, qué decepción! Era una llave, una llavecita dorada, tal que así. Y con ella, ¿qué se podría abrir? ¿Qué se podrá abrir? Vamos a ver. ¡Ya la tengo! ¡Ya lo tengo! Gritó el ratón más pequeño. Es dorada como el oro. Seguro que es la llave del cofre de un tesoro. ¿Tú crees? ¿Sí? Sus hermanos con vehemencia le aplaudieron la ocurrencia y los tres al momento se pusieron a hacer agujeros para buscar el tesoro, ¿verdad? Encontraron un cofre, viejo y pesado, pero por más que lo intentaron, la llavecita dorada no abría el candado. ¡Ya lo tengo! ¡Ya lo tengo! Gritó el ratón mediano. Es una llave muy vieja. Seguro que abrirá un castillo medieval. Con el dragón incluido. Sus hermanos con vehemencia le aplaudieron la ocurrencia y los tres al momento se subieron de un salto al árbol más alto. ¡Allá va! Divisaron un castillo y corrieron hasta él, pero su cerradura era tan grande que, de haberla probado, se habría comido la llave de un bocado. ¡Om! ¡Ya lo tengo! ¡Ya lo tengo! Gritó el ratón mayor. Tiene dibujada una sonrisa. Mirad, porque es la llave de la felicidad. Sus hermanos con vehemencia le aplaudieron la ocurrencia, pero la felicidad, ¿dónde se buscaba para ver si la llave encajaba? Hoy estuvieron buscando en el bosque, pero no encontraban nada. Como ninguno de los ratones daba con la solución, decidieron regresar a casa para preguntarle a un mayor. Allá iban los tres con la llave. Su madre estaba junto a la entrada de la madriguera y miraba hacia abajo con cara de pena. ¡Ay, ay, ay, ay! Pero cuando levantó la vista y vio la llave, sus ojos se iluminaron. ¡Menos mal! ¡La habéis encontrado! ¿Dónde estaba? Debí de haberla perdido sin darme cuenta. Mamá tomó la llavecita dorada y con ella abrió la puerta de la madriguera. Una madriguera llena de tesoros, casi tan grande como un castillo, y en la que nada más entrar se respiraba felicidad. ¡Oh! Era la llave de la madriguera. ¿A que sí? Y colorín colorado, este cuento se ha acabado y nos ha gustado mucho. Y otro día, otro. Adiós, amigos. Adiós.